kantik ar barados, hag a zo evit Kervarker bar a zevenadurez. A Christinelles, kantik ar barados, setu bar a zevenadurez, evit Kervarker da gloza de he a barzaz vai. Setu an daou leor a zo savet, tant pedant me mestra, var a memes patron. Skriva 6 kalevala disainvel, quand un historio deus bet dastumet. Moyennois ober traoù disainvel, quoi. A memes historio ganediges ar bet, a vechou a zo ilmatar, mam vainemeunen, pe vainemeunen o kroui ar bet, stumou disainvel zo ie, quoi. Mais dastumet neus kalz a drao, a dibabet neus ober kalevala evelse. Penaos, la calendu da u real pet avon dispegadeo deus an istor deus an traoù fetis, setu pet a zo modal ba just a raog an drahe, ez eus taolennou diou daolen a zo livet gaillant d'argent, le crépuscule sur la grève à Roscoff, et Guillet, parce que jouge le bord de mer à Carantec, a zo l'herbe à vesbolet une autre cause, une autre yaourt, c'est tu es un historiscan, a mar diou daolen ze et perag an taolennou ze a blamoureze oie bet Kervarker davad a romanteles, a fin mazeus l'hiver romantel mod à l'Allemagne en temps, mod ezeo yon d'argent gafté nebreiz, hag pa meus filmet e meus chonjet kalzie, penans rei da film liu a romantelez a l'amant, a ken kre da fosse, neuze meus klasket filma ie ka liu Caspar David Friedrich, tout da liu mouk, rose, a zo da ruzeol, a zo liu a veler farsa deus taolennou Caspar David Friedrich, avant taolennou ze, meus laket, neuze a c'hoarez e gwadek da gandor, a loik hag eskolidi, a hada heul setu ezinie diskenidi da c'hoarez e gwadek ben a fin bar a sekansen ze, da goze a nemet bar a sekansen ze. Da houde, la koma a film a goumans gant ar c'huzeol, pug pa guz an eol eo blamouremont men un poent ma kuz an eol var tout ar bet a gandou ze, a de peguir ben a fin a pez a glever bar a film ez eo ma mate a pez a heller dem houlet eo dostag a boe dostag pegeit zo ema an eol e kuzat var bet a c'handou bet a c'handaouennou hag pekal a var deo ez eo bet a c'hand et doare da viret speret ur bobl a pez a re ur bobl a c'hand a oa evel simon ar bobl a tamek bihan hag a neue eo bet a rog a skritur un teknik da zehe chonj deus a pez a oa boutin, deus a pez a oa ur bobl, deus a pez a re ur bobl. Neue dostag ema ben a fin ar betse e kuzat a baoe meo bet a bandet a leorioù kenta e fin a pemzek met kanvez. Pe dostan eket a baoe meo bet ijinet a skritur zo ken ema ar betse e kuzat ben a fin a dosta kuzat a ra pug e veler a tao an izoub da gandor a zo hag e veler eo ken koz a c'hand hag an edigez ar bet pug zo ken a bugel e kof e vam a oar gandor a rokoze al klevet ar a c'hand a da houde pa devar an douar e kustum leuret ur rit ma zo dija bar a sil a benouze hag un lusk, un irder setu ez eus ur c'hand dija pa lavar a bugel an dare setu e oar gandor a rokoze al neuze ma a c'hand da ben genta ar bet ben a fin setu emeus koumanse gant ur c'huzeol blamant an dare hag e chuet gant ur zaoueol. Ar zaoueol a blamoure ar c'houtron deus ar c'huzeol, ar zaoueol a blamoure ro espérance, hag ar zaoueol lié a blamour ma skrive penaos a leorze meus ledet kaz a goube le vezeneg an tamm pa meus savet a film eo a leor ka Michael Treger a Donatien Laurent la nuit celtique hag e lavaron penaos ar geltet da houzout pler e oan
da gaudoen, nes elenke var zug an nors, ne bet estelet var zug an zaoueol, setu e kamen brau e chuig an zaoueol, blamon an rahe ie, puis gant eus bet matehe kanou, evel gouspe boa ranet, ken koz hag ar geltet quoi, par un film. Da goude, em eus klasket reiñ ar plas braz, dan douar an ne, dan noa alias eus lavaret e ranker kompozi a skodennou, un drederen diou drederen. Ma mega ve gwella, hag e peganta, staga, anter, vehemom ni, just etre an douar hag an ne. Hag an ne, an noab a zo a bou eskenan, evit kervarker hag evit londrod ie, setu hag ar religioun evito ie, neuhe plas an den, etre an douar hag an ne. A neuhe pa filman a raogen en gaout er gelveneg, e filman an noab lié da genta, hag pa filman a bigi, filman a neho bientou den trao, an noab leo a goun. Indi a gwelet e vez a he an tamm eus laket gant an ikoz e kandam, indi o deus goanvez ir, hag an nan e bat nemet daouviz, et pas dans Daovis vessé, Benafin, on arrive à prendre la varette dans Néo les cusat, d'Ostagema Benafin, Neki Benafin, Varachan, Avishu Behem Nehem, mais Benafin, d'Ostaneke de Veléol profil, la gazisken, la gazau, et trop de stugoude, à ce que nous quêtons, parce que les pegata à film, parce que film d'asile en vintin, juste d'un point, matisken, en Néol, à Massau et Dro, quoi. C'est d'Ake d'Accusat. Hag neuhe an an a zo plij a dirus kenan, tout ne dud zo emez, a vu gale zo e vakansoù mizeven a miz gweri, hag e mizeost e stag an en a skol, hag e mizeost e stag an dervechou da verat buen kenan, hag o deus daou vizvez en devaligen. Hag an arrevez gwelet e c'halevala hag en tamm kanet gant an ikoz, penaos a pezo deus aou, neo da chom en devaligen, a pezo do aou, na oa an arre chom en devaligen. E gwelet en tra, nemet gagoulouko ar pa nikoz a lavar, penaos a rez rouk par ar c'halevala eo a taou tud la ponia. Hag e bar an tamm e kant, e ra anno deus unan deus la ponia e deus laketan, hag e jomene me ludu, a var a ludize e o kresket gwezu el kenan, hag a gwese hag an deliouse, a holoe tout an noab, hag a benafin veze ket gwelet nen traken, setu. Hag e teu un diskoum evel just bar an istor, nemet an drahe eo setu vid an amzer me jouj et lebe ha diez chom e gwelet goulou deiz e kreiz a goan, a ni dija e breiz hag a diez pa ne heon ke gwelet an eo la bichou, fin chouz meus da ouvla so a he on a bet pe var miz vez glaou hag amzer kriz kreiz a goan, me moa kavet ir a goan.